Jam bara Bang tibo ko? Tu model tu nan caliak, Bang. Kalau artis bintang tamu tu biaso se talambek sangeneknyo. Ko ndak sangenek ko doh, Bang, lah 2 jam Bang talambek ko. Nyo kalau abang diundang jam 12, berarti jam 2 Bang tibo. Soalnyo mah, kampuang-kampuang model tu kan ndak tahu doh, oto Bang ceper. Ah, tu payah kamari-kamari tu rusak oto Bang, beko tu lambek-lambek kami. Anok se lah, diak artis orgen kan? Iyo, artis dah. Kalau artis orgen anok se lah lai. Banyak lo macam. Honor sangeneknyo, muncuang lain lo. Caliak urang ko bintang tamu. Biso jadi bintang tamu lo nyo. Sia majak diak, sia diak, Rayola diak. Oh, Jana diak. Rayola. Oh, Rayola namo diak. Iyolah, jan mamangkak diri se lai, abang lah gagah, Bang. Abang gagah bana, Bang. Lah babini, Bang. Japri urang dulu puluhan juta, bantuak se model ko lah. Tapi kalau artis bintang tamu pun dia, ya biaso se talambek inyo. Beko mah, talambek-talambek sangenek aja tuan rumahnyo. Wah, aku tetap fans tu, ha. Itu kan ado urang berang kan, abang tibo talambek. Tapi Bibuk tu lah mananyo tadi, Bang. Inyo batanyo se tu, nyo tu nyo iyo, apa iki? Tapi beko kalau abang tibo talambek, beko honor abang talambek lah die. Oh, ndak bisa. Ndak ado ge doh. Abang beko satangah jam sebelum, pokoknyo jam 5 beko Bang lah pulang lai. Jam 2, jam 3, jam 4, jam 5 Bang lah pulang. Dari jam 1 ko abang se manyanyi di sampai jam 5. Tigo lagu, abang tigo lagu. Tigo lagunyo, bara japuik abang tu? Tigo lagu tu sekian juta lah, mungkin lo Bang sabuik siko doh. Sagan abang adiak di honor dia 150, ya kan? Yalah, yalah, abang manyanyi tanya. Nah. Capeklah, Bang.